Nino me 21, Lanyut pa Yecu me ada. Lwak waco ni an anga? Mogo wacci in i Jon Labatija, mukene kono wacci in Elia, mukene ni ngat mo ki i kin lunebi macon aye dong ocer ki i lyel. To wun kono, wuwacci an anga? In i Kricito pa Lubanga. Pe wuwac man bot ngatti mo. Wod pa dano myero olim can dok gikwere, gibineke woko, ento en bicer i nge nino adek. Ci Yecu owoto ocito ki Jon, Jem ki Petero i wi got ka lega. I kare ma tye ka lega, wange olokke mapat, bongone odoko tar ma ryeny lidangdang. Cucut, jo aryo guloko kwede, gin aye Muca ki Elia, ma deyo me polo oboyogi. In ibicobo tic pa Rubanga Won. Ibito i Jerucalem. Ka gin dong oa, Petero owaco ni. Ladit, nen ber pi wan me bedo kany. Wayubo ot adek, ma meri, Ma Petero pud ki loko, pa Muca, pol obino oumogi ci ki lworo acel pa omakogi. Elia. Dwan oa ki i polo ni, Man aye Woda ma dong ayero, wuwinye. Ngo ma dwan abic tye ka waco i kom Yecu? Yecu openya ni an anga? Adwoko ni ngo? An mono awaco ki jo mukene ni en obedo anga?